Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, nanglitum sitame chini thaipo, non kevangji April 23 lapenke 29 arni abangke West Bengal along sitame election doponpo. Lapenke ilitum a-CM Himanta Biswa Sarma alangli sitame hadak campaign pibomlo BJP atum aphan. Alangli sitame BJP lo. Lapenke hadak a-Chief Minister Mamata Banerjee alangli sitame along along campaign dambomlo, rallies padobomlo, lam thanbomlo. Halaso ahut Mamata Banerjee abang alangli BJP asorkar aphan sitame kiputot ason dolo. Alangli akoi kipi abangke lasonlo, jongsi BJP a-power dak vanglo pulo tangte pu hadak Assam along abang kali, hadak West Bengal along aphanlo. Jongsi BJP a-power vanglo pulo tangte ok sitame ban lapo, vuti sitame cholonglelo, lang-ok sitame cholonglelo pusi rat atum aphan kethan. Nanglitum a-video sitame thekponlong thaipo. আর বিজেপি আসলে কি বলছে? মাছ খাওয়া যাবে না, বিজেপি রাজ্যে মাছ খাওয়া যায় না, মাংস খেতে পারবেন না, ডিম খেতে পারবেন না। আপনারা আপনাদের ধর্মীয় যে আচার অনুষ্ঠান করেন, সেটাও বিজেপি এক পক্ষ। Lasi bangso aputhak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli abang kaningje abangke lake chobai pulo. Sitame isi alam abang ilitum sitame kedamtang arjuponlonglo, Assam Cattle Preservation Act 2021 aputhak, hadak kopi oksi cholong ma, cholongle ma lapenke kosonsi cholong sitame kosonsi kechung nangji ma tol hai kadokave aron sitame hadak ketokpon do, ilitum kejut alom ilitum chethan nang. Lasi ahok ahak Assam along ke BJP lo, ahok ahak alanglitum meat ban mate ok cholonglelo pu aron doma. Halaso aputhak sitame ilitum chethan nang. Lapenke Mamata Banerjee kaningje alam abang ko-ansi ahoklo hala sitame chethan nang. Alanglitum angbong kopipi alam si chepangjarlo hala sitame ilitum chethan nang. 16 April alam lo ilitum a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli abang sitame hadak West Bengal along campaign bomlo. Nane Cooch Behar along, lake North Bengal along, hadak alangli kethan ahutsi, mate lam kaningje ahutsi, alangli abangke ningjeponlo, hala CM Mamata Banerjee kaningje ke lake chobai, lake monit atum aphan kepaphere tap alam chot, nelitum BJP atum along ke lason aron ke ave. Nelitum along ke lake madu aphan sitame free lo, kopisi kechoji ma, kopisi kejunji ma, nelitum ke kham kekhe pulo. Alanglitum along pene pena ajat ok sitame kebanji halabangso a-policy abangke ave pusi alangli kadokave arat ahin sitame ningjelo lapenke alangli even la press media along sitame alangli ningjelo lapenke alangli akoi kepithu abangke lake hala Mamata Banerjee aphan abangsi akoi pithuronglo. Alangli ke kethan tap, monit atum aphan paphere tap pusi akoi pironglo. ममता जी chicken mutton का बारे में नहीं बोल रहा है, ममता जी बीफ का बारे में बोल रहा है। किस लिए? असम हो, बंगाल हो, गुजरात हो, बिहार हो, सब तो नॉन वेजिटेरियन खाते हैं। वो तो मुद्दा ही नहीं होना चाहिए था। 10 साल असम में बीजेपी का सरकार हुआ, कामाख्या का मंदिर में डेली 100 से ज्यादा बलि होता है मटन का, गाय का, हमारा भैंस का बलि होते हैं, हमारा छागल का बलि होता है, पठा का बलि होते हैं, तो प्रॉब्लम कहाँ है? तो प्रॉब्लम उधर ही हो सकता है मेरा अंदाज में, कि बीजेपी आने में गो मांस इतना खुला आप नहीं खा पाएगा, इतना ही तो इशू है। ममता जी क्या बोल रहा है कि बीजेपी सरकार आने से बंगाल का लोग मांस मांस नहीं खाएगा। मांस मांस का इशारा कहाँ है? वो पठा मटन चिकन नहीं बोल रहा है। ममता जी का डर है बीजेपी का सरकार आने से गो मांस बंद हो जाएगा। Lasi dak ilitum thekdam longji, non along a-politics atum, politician atum kopi kopi amen pen non politics pathu ne dopik. Nanglitum sitame chini thaiji. Dhorom amen pen sitame pathupo, nonke kecho kejun a-politics pen sitame nonke pathu-idet. Kedamtang sitame nanglitum aphan nangthanlo, Kunki Chaudhary alangli pai aphan sitame ilitum a-CM Himanta Biswa Sarma alangli abang kipu ke chainong ok kecho, rat athengno chainong ok kecho. Social media along son Instagram along kechepost, lahai sitame alangli akoi pilo. Laso ajoine si hala Kunki Chaudhary apai abang sitame alangli ta komatne aphan case piden ne pine bangso aputhak sitame arjupon long sitame klardak kalilang. CM Himanta Biswa Sarma bangso alam ningje nangkok athe abangke hala CM, hadak a-CM West Bengal along CM Mamata Banerjee alangli abangke campaign kedam ahut punon, rally along punon, alangli abangke kaike sitame ningje lemdet pu, jongsi BJP power vanglo pulo tangte ok cholonglelo, lang ok cholonglelo, alanglitum mate Bengali atum abang aning kehangnei lake mass bhat pu mate lang ok pen an kechopik lapenke kadokave sitame cho. Sitame non la Mamata Banerjee abang hadak atum aphan kepaphere abangke jongsi BJP vanglo pulotangte lahai anta cholonglelo, mass bhat sitame cholonglelo pu alam lo. Kecholongle chot kali, hala market along mate hithi along sitame lang-ok ta jorlonglelo, to pine pina ok an sitame jorlonglelo, lasonsi kethanlo. Alangli pudamji pu abangke lasonlo, jongsi BJP ajakong vanglo pulotangte kadokave sitame vegetarian cheman lapdangpo pulo. Vegetarian pulotangte lake ok lahai chochelo. Lasi BJP asorkar vanglo pulotangte kadokave sitame ok an ta cholonglelo pusi hadak rat atum aphan thanlo. Laso apotsi CM Himanta Biswa Sarma abangke bangso aputhak si reply pidunlo. Nanglitum langnon, Bihar along punon, Assam along punon pulo alangli. Dak nelitum abangke madu aphan sitame khamkhekhe. Ok sitame chobomlo, lang-ok sitame chobomlo, hotel along, restaurant along sitame longji. Nelitum kachari tang lake ningkan 10 lo sitame thangnat ta nelitum pasungse pu. Alangli akoi kipidam abang lasonlo, CM Mamata Banerjee alangli ke lang-ok aphan mate nani mutton, bi-ok aphan, lahai aphan le kejongdam kali. Alangli kejongdam ke lake chainong ok aphan pu, beef. Chainong ok aphansi alangli ke kejongdam. Alangli CM Mamata Banerjee aphan puthulo, vangon, Assam along vangon. Nangliphan mutton mate bi-ok nangpachopo, lapen ke chicken vo-ok nangpachopo pu, lapen ke lang-ok kecho sitame contest tang pulo. Lasi alangli abang pulo, jongsi BJP sorkar dak West Bengal along vanglo pulotangte angtan Bangladesh along la cattle smuggling, la chainong kesupply, chainong kejor lason abangke khangpo pulo. Sitame nane lang-ok kebenji tho, nane vo-ok kebenji tho, la abangke nelitum klemkle pusi puponlo. Nanglitum ke pilo kematha ke bangso aputhak, neli jongjong kematha abang lasonlo, lang-ok cholongle, lapen ke vo-ok cholongle, mutton lahai cholongle pu abangke halake Mamata Banerjee sitame sabo pachanchet ma pu. Athe lason abangke non nelitum Assam along sitame thekponlongle. Sitame nelitum chinilo la Assam Cattle Preservation Act 2021, bangso aputhak abang isi hini a-rules abang sabo kacheprek dam do, lake kaprek kaprek ok aphan kali, chainong ok aphansi bangso aputhak sitame paru ponchot. Alangli isi example endamlo, langon Kamakhya Mandir tebok terai sitame langon hadak atum abangke ok sitame cho, lang-ok sitame cho pu. Sitame alangli abang pudam abang isi lo, hala bangso chainong ok aphan abangke adhek a-rules do pulo, athe open abangke pacholongle dak abangke. Cho sitame nane methang hem chojoi abangke long sitame public along kejor tho, public along kecho tho, la abangke a-permission ave pu abangsi alangli abangke ningjeponlo. Lapen ke nanglitum sitame chinipo Assam Cattle Preservation Act aputhak abangke, hadak abangke nane chainong supply tho la abangke longlelo, nane border area, nane Bangladesh na supply pu abangke longlelo. Jongsi supply ji pulotangte permit abangke en pamesi supply longchotji. Lapen ke chainong kethat tho lahai abang sitame aron abangke ave. Lapen ke la mandir tebok terai di 5 kilometers angkang an abangke bangso ok abangke jor longle, chot sitame cholongle, lason aron abangke do. Nane Hindu atum kedo adim tho, Sikh atum kedo adim tho, lapen ke Jain adhorom atum kedo adim tho, lason along abangke lahai ok abangke cho sitame cholonglelo, jor sitame jor longlelo. Sitame nane cho pajoi pajoi abangke lake thang lam avedet thaiji. Sitame kethat abang openly lason sitame longlelo. Kedamtang ke ilitum sitame hotel along sitame thekdam longji. Nane chainong ok kejor tho, openly kejorlo, cho sitame kecholo. Sitame non abangke nane restaurant along tho, hotel along tho, lason along sitame lahai abangke jor longlelo, bangso a-act vangdet pen aphi abangke. Laso apotsi ahokpet alam abangke lahenlo, sitame hadak West Bengal along abang hala CM Mamata Banerjee abangke than abangke kapreklo, hadak abangke palitchet titilo. Lasi isi ilitum chinidamlo, politician atum abangke lam sitame asap pabatchet titi. Jongsi asap pine pina dolo pulotangte, problem dolo pulotangte alanglitum abangke bangso problem abangke pabat opo. Problem punon, alam punon, ajat punon, alangtum abangke pabatchet titi, papherechet titi. Lasi dak abangke ahok ahak ke chainong ok abangsi ke-ban chotlo, sitame totally ban ta kali lata, achar achar abangke cholong sitame openly abangke longle, la abangke ahoklo. Sitame hadak Mamata Banerjee kethan abangke lake ok pulo, ajat ok ta cholonglelo lake. Voti an sitame cholonglelo, lang ok an sitame cholonglelo pusi papherelo. Personal home consumption ilitum hem arlo chojoi abangke than lam ave pulo, chainong ok sitame komatsi permission kedo ma bangso ok kejor. Hala dak abangke chonam dam longlo, chonam dam joinon lapen hem chotun joinon, privately chojoinon. Lake sorkar atum la abangke nanglitum aphan nangbon be pu, nang-ban be pulo, la abangke cholong pulo. Sitame komane abang openly cholo pulotangte lake FIR pidetlo pulotangte 3 years ke hem kangsam do nangkok ta thek. Nanglitum kopilo kematha bangso aputhak, CM Mamata Banerjee kaningje aputhak abang kosonlo nanglitum matha? Vote ajoine si alangli lam pachantap ma, mate ahok ahak itum kematha dam memelo, mate kephere dam nangji ason dolo? Nanglitum comments piktha. Neli jongjong kematha abangke asap pachanchet ma pulo, Mamata Banerjee abang sitame athe lang-ok cholongle to, kaprek kaprek cholongle to pu abangke kroidam un-edetji. Athe non ilitum sitame labangso kesung abangke avelang, openly si non ilitum chicken, vo-ok kejor sitame theklong, openly si ilitum lang-ok kejor sitame theklong. Laso apotsi laso a-rules abangke momo sitame vanveji ma pu sitame puthekthedetlo. Sitame la chainong ok abangke kalanglo. Athe bangso a-ok ke Arnam kehok atum sitame dolo, Hindu pen danglok, mane Jain atum sitame, Sikh atum sitame, bangso chainong aphan abangke Arnam si kehok apot, hala abangke respect kachipi seroi asonsi mandetpo, athe openly jongsi kejorlo pulo tangte hala tebok terai Hindu atum do-olo pulo tangte hadak abang chelangno dakji lapen ke controversy pine asap sap sitame alam alun sitame dokok ta thek. Lasi public along abangke nani Hindu atum do-o pu along abangke jorjedet long me-ong, athe lata isi respect chipi seroi asonsi manpo. Sitame cholongle pu abangke sorkar atum sitame pupedet apot ilitum sitame chotame. Jongsi cho pen jongsi ning sam pulo tangte. Sitame angton pen nohok sitame jorlongle pu abangke asap o kasiksak kedo do. Sitame CM Himanta Biswa Sarma kaningje ateng pen pulo tangte permission kedo atum abangke jorlongpo. Sitame permission komat matong kedo ne kave ne labangke neli sitame chininelang. Sitame konane konane kai la Miya atum Muslim atum do adim abangke jor sitame chok ma pu labangke konane konane atok ason ke kejor sitame henone ma pu. Openly le jorji sitame jordam pajoi pajai abangke chok ma pu. Athe isi respect chipi seroilo. Sitame bangso a-rules ke BJP atum pu aling kali, dak Assam alongsi laso aron sitame dochot, nane Meghalaya, nane Nagaland tho lahai along ke ilitum lahai aron ave openly hadak abangke. Sitame dak abangke asap o religion mate dhorom aphan kepathe asonsi mandetpo, langnam pamelo pulo tangte. Neli kematha abangke la-an restriction chipiret redet sitame chok ma pu. Athe monit atum chichinireplo. Cho atum abangke chopo, choche atum abangke chochelo labangke. Sitame ajat aron le paklang sitame sorkar pen aron paklang sitame ilitum kekroidun nangji abang kenangsot. Athe ilitum kechepasungji aphan abangke ilitum matha nangne. Jongsi pine pine aron vanglo pulo tangte meno heno non. Itum jongsi karkanlo pulo tangte ilitum aphan sitame akesung dokok ta thek. Sitame chokche onglo pulo tangte lake protest thu nangkokpo, chedan thu nangkokpo, hala ke kaprek alam sitame kroi unchit ason an abangke sorkar atum kopima aron kipi hala abang itum kroidet sitame henone. Nangtum kopilo kematha, nangtum comments piktha, puchot chetong thunang kaprek video along, dome thakme kardom.